Life's full of little spills. Don't throw your finger in disgust. Oh, what's the use of blowing there? Not going anywhere. Switch your tail and dive on in and trust that it you. Just keep swimming, life isn't all that grim. Just keep swimming. What do we do? We swim. Right! La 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 la
peace.